الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сапаралда балеб какалъул бицунеб фаслу. Заглавие ха, бетӀер. Сапаралда балеб какалъул пример. Сапаралда кколеб заманги буго. ЛъикӀ гӀенеккиха, цинги бичӀчӀулареб бугин суалги кье, лъазе кколеб буго. Сапаралда гӀадамазе гӀемерисеб захӀмалъиги къварилъиги букӀунелъул, Аллагьас сапаралда вугев чиясе цо-цо жоялъулъ бигьалъаби гьарун буго. Къварилъи букӀин букӀунгутӀалда балагьичӀого. ГӀемерисеб букӀунелъул, цинги къварилъи бугонани бегьулеб, къварилъи гьечӀонани бегьулареб гьечӀо, Аллагьас гӀаммаб къагӀидалда сапаралъе хасал бигьалъаби гьарун буго цинги. ГӀумар асхӀабас, жинда Аллагь разилъаяв, хирияв аварагасда, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гьикъун буго, Аллагьас Къуръаналда жаниб сапаралда бигьалъаби кьей, гьениб хӀинкъи букӀиналда хурхизабун бугеб мехалъ, гьанже хӀинкъиги тӀаса индал, кин букӀинеб? абун. Жинда Аллагьас салату-салам лъеяв хирияв аварагас абун буго: «صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته». Имам Муслимица бицун буго хӀадис, магӀна, Аллагьас нужее кьураб садакъа буго, нужеца къабул гьабе гьесул садакъа. Къуръаналда бицунеб мехалъ, цинги дагъдар вукӀун, цинги, ну, сапаралда чагӀазулха, цинги хӀинкъи бугеб бакӀалда бицун хурхинаб буго сапаралъул бигьалъаби. Гьанже гьечӀелъул хӀинкъиги, гьанже кин щибха хӀукму букӀунеб, гьанже гъоб бегьуларищха гъоб Къуръаналда бицараб? Ва гьанже гьаб заманалде, хӀинкъи гьечӀеб заманалъ хӀалтӀуларищин гьикъараб мехалъ, гӀалайгьиссалам аварагас абун буго, Аллагьас нужее кьураб садакъа бугила гьеб. Къабул гьабейила. Ай, гьанжеги нужее хӀинкъи гьечӀониги танила Аллагьас, нужеца къабул гьабейила, бегьулила абураб магӀнаха цинги. Гьединго нилъер цинги дагьаги кутакаб кколеб буго нилъер заманалъ. ХӀинкъи гьечӀолъал тӀаде санагӀалъабиги цӀакъ кутакаб ккун буго, ругонаниги сапаралда хас гьабун. Цинги сапаралда вугегӀан заманалъ нилъеги хӀалтӀула гъолха, цинги нилъеги цаги бегьула гъол хӀалтӀизаризе. Гьаб нилъер заманалдаги гьединабго суал бачӀуна. Гьанже цебе гӀадин рилълъанхъиялъулги, нухда гӀемер заман бахъиялъулги, раччиялъулги, сапаралда захӀмалъиги гӀакъубаги гьечӀеб мехалъ, сапаралъул гьеб бигьалъабазалъун пайда босиялъул хӀукму щибдай букӀина абун. Гьеб аварагасул салат-салам лъеяв рагӀиялдасан бичӀчӀула, цогиги СахӀихӀул Бухариялда бицараб хӀадисги буго гьадинаб: «السفر قطعة من العذاب، يمنع أحدكم طعامه وشرابه ونومه، فإذا قضى نهمته فليعجل إلى أهله». МагӀна, сапар гӀазабалдасан цо бутӀа буго. Жинца нужер цояв кванаялдасанги, гьекъеялдасанги, кьижиялдасанги нахъе чӀвалеб. Жиндирго хӀажат тӀубараб мехалъ гьес жиндирго агьлуялде тӀадвуссине хехлъи гьабе. Хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сапаралде къватӀиве вахъунеб мехалъ, гьал хадур рехсарал ругел рагӀаби абичӀого вахъунарев вукӀунилан буго хӀадисазул тӀахьазда. Вахъунарев вукӀанилан буго хӀадисазул тӀахьазда, гьал рагӀаби абулаанила, гӀалайгьиссалам, цинги, «اللهم بك انتشرت وإليك توجهت وبك اعتصمت. اللهم أنت ثقتي وأنت رجائي. اللهم اكفني ما أهمني وما لا أهتم به وما أنت أعلم به مني. اللهم زودني التقوى واغفر لي ذنوبي ووجهني للخير حيثما كنت». МагӀна, я Аллагь, дуда мугъчӀван вахъулев вуго дун, ва дудехун вуссун вуго дун вачӀунев, ва дудалъун буго дица сундасанги цӀунизе тӀалаб гьабулеб. Я Аллагь, мун вуго дир божи бугев, дуде буго дир хьул. Я Аллагь, дуца дие гӀей гьабе дида ургъел чӀвараб жоялъулъ, ва дица жиндир кӀвар гьабулареб жоялъулъги, ва дудаго дидасанги цӀикӀкӀун лъалеб жоялъулъги. Я Аллагь, дуца дие сапаралда цадахъ босулеб жолъун гьабе дудасан хӀинкъи, дир мунагьалги чуре. Цадахъ босулеб жолъун дудасан хӀинкъи гьабеха. Дир мунагьалги чуре. Дуца дун лъикӀаб жолдехунги вуссине гьаве, дун кив вугониги. Сапар жибго захӀмалъиги ракӀкъварилъиги жиндилъ букӀунеб жо бугелъул, захӀмалъи букӀин букӀунгутӀалде балагьичӀого, шаргӀалъ гьелъулъ рикӀкӀарал бигьалъаби гьарун руго, щибаб бигьалъиялъе шаргӀалъул рахъалъан шартӀалги рихьизарун. Гьанже, цогидаб абуниги, сапаралда гӀадат хӀисабалда рукӀунел жал ругелъул захӀмалъаби, кин бугони сапар рокъов чесулги, сапаралда чесулги хӀукму цо, хӀал цо букӀунароха, жакъа кутакалда гӀатӀилъабиги руго, ругонаниги, Аллагьас гьеб гӀатӀилъи бугонани батӀияб, гӀатӀилъи гьечӀонани батӀияб гьабунчӀо, киназул гӀаммаб гьабун хӀукму, шартӀал руго гъол рухсабил Аллагь, гъол рухсаби хӀалтӀира шартӀаллъун руго, амма заман бихьун, бакӀ бихьун хисулеб гьабунчӀо Аллагьас гъобха. Цинги сапаралда вугев чиясе шаргӀалъ какалда хурхун гьарурал бигьалъабаздасан руго какал къокъ гьари ва гьел данде рачиги. Какида хурхунги, цинги кӀалалъуб буго, цинги цоги-цоги жанги жо сапаралда хурхун бигьалъаби руха. Какида паризаял каказул абизе ккелаха, паризаял каказулда хурхун гьабураб буго, къокъ гьабизе бегьиги, данде рачин бегьиги. Гьеб буго, цинги паризаял какалъе гьабураб аслияб бигьалъи. Сапаралда как къокъ гьабиялъул, кинха къокъ гьабулеб, кин данде босулеб, бицинха мун гьанжеха. Сапаралда къокъ гьабизе бегьулеб какги буго, сордо-къоялда жанир ралел щуялго паризаял какалдасан ункъо ракагӀаталъул, цинги гьениб сапаралда тӀобитӀун балеб как. Къокъ гьабийин абуралъун бугеб хӀукму бачӀуна ункъо ракагӀаталъул какалда тӀаде. Ункъо ракагӀаталъул как нилъер лъалаха буго щиб-щиб? Къадил, бакъанил, боголил гурищха? Гьеле гьел какал бегьула къокъ гьабизе сапаралда ругев чиясе къокъ гьабийин абуралъун жо тӀад хӀалтӀула гьеб лъабал какалда. Гьелги рукӀин ккола сапаралда ралел, гӀужда ралел, сапаралъул гӀужда ралел. БецӀун балезул хӀукму хадуб бицина, иншаллагь рахман. Гьединго къокъ гьабизе бегьула сапаралда хутӀараб, гьездасан цояб как сапаралда бецӀулеб бугони. БецӀун балелъул гьаб бицинаха. БецӀун балеб как букӀуна, къокъ гьабизе бегьула бецӀун балеб как сапаралдаго хутӀараб, сапаралдаго бецӀулеб бугонани. Гьединго къокъ гьабизе бегьула сапаралда хутӀараб, гьездасан цояб. Сапаралда хутӀараб, гьездасан цояб как сапаралдаго бецӀулеб бугони. Щуяб какалъул, цинги лъабго ккана къокъ гьабизе бегьулеб, гьеб къокъ гьабизе бегьулеб как сапаралда хутӀандухъан бецӀулебги буго сапаралдаго, гьебги бегьула къокъ гьабизе. Гьа, къокъ гьабизе бегьулеб бичӀчӀанаха, киналха къокъ гьабизе бегьулеб бичӀчӀана. Къокъ гьабизе бегьанаха къади, бакъани, боголил. Къокъ гьабизеги бегьулел руго. Гьанже шартӀал, кинего бокьараб сапаралда бегьулеб, гьаниса загӀи анигищ бегьулеб. Цинги къокъ гьабиялъул шартӀал. Как къокъ гьабиялъул шартӀал. Как къокъ гьабиялъе анкьго шартӀ буго. ТӀоцебесеб шартӀ, сапар хӀалалаб букӀин буго. Сапар хӀалалаб букӀин. Сапар хӀалалаб батичӀони, как къокъ гьабизе бегьуларо. Паризаяб хӀаж гӀадаб тӀадаб букӀа гьеб сапар. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул хабалда зиярат гьаби гӀадаб суннатаб букӀа гьеб. Даран-базаралъе сапар гьаби гӀадаб бегьулеб жолъун букӀа. Живго цохӀо цадахъ чи гьечӀого къватӀиве вахъараб сапаралда релълъун карагьатаб букӀа. БатӀалъи гьечӀо, сапар халатаб ва хӀалалаб, ай хӀарамаб гуреб бугони, как къокъ гьабизе ва цогидалги рухсаби хӀалтӀизаризе бегьула. Сапар хӀалалаб батичӀони, цо жо бикъизе, хъамизе унев чиясда релълъун, росасул изну гьечӀого къватӀие яхъарай чӀужуялдаги релълъун, налъул бетӀергьанасул изну гьечӀого къватӀие вахъарав тӀад налъи бугев чиясдаги релълъун. Гьединаб сапаралъулъ бегьуларо как къокъ гьабизе ва цониги рухса хӀалтӀизабизе. Как къокъ гьаби гуро, сапаралда хурхараб кӀал биччай буго, цоги-цоги сапаралда хурхараб суннатаб как, цинги къибла лусинчӀого битлъанхъулаго базе бегьи буго. ГӀемерисел жал руха сапаралда хурхаралха. Гьагъал сапар гъосул хӀарамаб жоялъе гьабураб сапар бугонани. Цинги ялъунани хӀарамго гьабураб сапар бугонани, бегьулареб сапар гьабун буго гъос. Масалалъе, налъулав дисина гӀарцӀцӀазе чи вунани, гъов чиясул изну гьечӀогун, я гъосул мутлакъаб разилъи гьечӀогун, гъов бокьараб заман бокьалъ ине ихтияр бугел абураб жо гьечӀого хадуде. Цинги гъосул изну гьечӀогун сапар гьабизе бегьуларо. Гьагъадинаб бегьулареб жоялъе, ялъуни бегьулареб къагӀидалда гӀуцӀараб сапар бугонани, гьел рухсаби хӀалтӀизаризе бегьуларо. Рокъоса къватӀиве вахъунаго хӀалалаб къасдалда вахъарав чияс гьеб сапар хӀарамаб мурадалде буссинабуни, гьесиеги бегьуларо какал къокъ гьаризе. ХӀалалаб къасдалда къватӀиве вахъарав чияс гьеб сапаралда хӀарам жо гьабуни, гьелъ гьесие сапаралъул рухсаби гьукъуларо. Гьаб лъазе кколеб жо буго, цинги рокъоса къватӀиве вахъана мун пулан, масалалъе, даран-базаралъе, бегьулеб жо буго. Нухасан духъа мунагь ккана, бегьулареб жо ккана духъа, щиб бугони, хӀарамаб жо ккана. Гъоб хӀарамаб жо нилъеца гьабунин абун, рухсаялъе къварилъи букӀунаро, сапаралда хурхараб хӀарам гьечӀелъул щибниги, сапар дуца хӀарамалде бухьине бегьуларо. Гьанже рукъаса къватӀиве вахъана мун хӀалалъ даран-базаралъе вукӀана, цин нухаса дуца ният хисана даран-базаралъе гуреб, цинги бегьулареб жо гьабизе, цо пуланаб щиб гьукъараб жо гьабизе ине ракӀалде ккана дуда, цо пуланаб бакӀасан цо пуланаб бакӀалде. Хабар бегьуларо, гъоб, уже гьаб дур ният хисарасан сапаралда рухса хӀалтӀизабизе бегьуларо цониги. Щибниги сапаралда хурхараб рухса хӀалтӀизабизе бегьуларо, эл чанго руха. ХӀарамаб жо гьабиялъул къасдалда къватӀив вахъарав чияс тавбу гьабунани, гьеб тавбу гьабураб бакӀалдасан гьесул цӀияб хӀалалаб сапар байбихьула, ай, гьесие рухсаби хӀалтӀизаризе бегьула ва гьеб тавбу гьабураб бакӀалдасан гьев унеб бакӀалде щвезегӀан, халатаб сапаралъул манзил гӀолеб бугони гурони бегьуларо. Масалалъе, гьанисан 200 километр бугеб бакӀалде унев вукӀана мун, пуланаб хӀарамаб жо гьабизе. 100 километр тараб мехалъ, дур ният хисана, дус тавбу гьабуна, ва дица доб хӀарамаб жоги гьабиларо, жо гьанже дубалде цинги цо щиб ан жо босизе, гьетин цоги къваригӀел хӀалалалде сверана дур гьанже ният, гьушатин дубал буги цо пуланаб гӀагарав чиясухъе щвела, нахъвуссина жо, хӀалалалде, я суннаталде, я паризаялде сверана дур сапар. Гьанже гъоб дуца тавбу гьабураб бакӀалдасан цебехун, доб мун ин вугеб бакӀалде, ну, батанани гъоб как къокъабизе бегьулеб манзил бицин гьаниб. Гьагъаб манзил гъобасан байбихьун добе батанани, бегьула къокъабизе. БатичӀони бегьуларо. Рокъов вугеб мехалъ хутӀараб как сапаралда бечӀулеб бугони, гьеб как къокъабизе бегьуларо. ХӀалалаб, халатаб сапаралда хутӀараб как бечӀулеб бугони, гьебго сапаралда, яги гьединабго халатаб цоги сапаралда гьеб как къокъабизе бегьула. Цинги бицана, сапаралда хутӀараб как сапаралдаго бечӀулеб бугони, къокъабизе бегьула. ТӀаде цоги бицун буго гьанже. БатӀияб сапаралда, араб сапаралъ духъа как хутӀана, хадусеб сапаралъ дуца бечӀун базе ракӀалде щван дуда как гурищ цинха. Гьагъабги бегьулеб буго къокъан базе. Цониги какалъулъ щаклъи кканани, гьеб сапаралда хутӀаралъи, рокъоб бугеб мехалъ хутӀаралъи ракӀалде бачӀунарого, гьебги хӀалалаб халатаб сапаралда бечӀулеб бугони, как къокъабизе бегьуларо, гъодинаб цин каказулъ гьабулеб гӀибадаталъулъ гъодин щаклъи кканани, мухӀканалде бачунаха, ай, более къвакӀаралде бачуна, рокъобде хутӀана духъа, къватӀиде хутӀана, рокъоб хутӀаралъун тун камил гьабизе кколаха. БичӀчӀана тӀоцебесеб шартӀ буго щиб жо? Сапар хӀалалаб букӀин. Мун унеблъун бугеб нух, мун хӀалалаб жо гьабизе унев вукӀин. Цинги хӀарамаб, хӀалалаб жо абулдеха карагьатаб батаниги цини. Цинги гьечӀо гъолъухъа хӀарамаб гьечӀес нахъе. Мун хӀарамаб жо гьабизе унев вугунани, ялъун хӀарамаб къагӀидаялъ унев вугунани, цинги налъуласда гьикъичӀогон, росасда гьикъичӀого лъади, цинги гьедин-гьедин жо мунелъуни цадахъ, цинги бегьулареб, гьукъараб къагӀидалда буго сапар, цинги цогидаги батӀи гӀиллабалъухъ абун хӀарамаб къагӀидалда бугонани сапар, гьебги бегьуларо къокъабизе. Амма сапар мун унеб гӀилла хӀалалаб буго, сапарги хӀалалаб буго, нуха духъа мунагь ккана, хӀарамаб жо ккана, гьелъ зарал кьоларо. Гьеб бичӀчӀанаха. КӀиабилеб шартӀ, сапар халатаб букӀин буго. Как къокъ гьабизе кканани, бокьараб сапаралда гьеб къокъ гьабизе бегьуларо. Гьелъие руго шурутӀал, гьелдасан цояб шартӀги буго сапар халатаб букӀин. ГӀемерисел гӀалимзаби тӀад рекъараб жо буго, сапаралда какал къокъ гьаризе яги гьел данде рачизе бегьизе ккани, гьеб сапар халатаб букӀине шартӀ букӀин. Халатаб сапаралъе цересел гӀалимзабаз чӀезабураб къадаралда жаниб хилаф ккун буго. Халатабилан абун сунде абилеб, гӀалимзабазул буго гьениб батӀи-батӀиял пикрабиха. Имам ШафигӀил мазгьабалда, нилъ шафигӀиял руха, халатаб сапаралъе манзил бихьизабун буго, тӀад раччи бугел хӀайванги цебе къотӀун кӀиго сордо-къоялъ тезе кколеб манзил. Чара гьечӀеб. Сордокъолъ тезе кколеб манзил. Чара гьечӀеб, кванай, кьижи, какарай гӀадинал жалазе хӀажатлъулеб заманги тӀаса бахъун. Гьебги буго гьезулго роциналдалъун, гъол церес имамзабаз абулеб роциналъун, 16 парсах. Гьанже ругел гӀалимзабаз гьеб буссинабун буго 81 километро лъумазиялде. 85, 86 бугин абулелги, 89 километр бугин абулелги руго. Как къокъабиялъул сапаралъул манзилалда хурхизарурал ахӀкамал шаргӀалда гӀемерал руго, гьединлъидал лъазе ккола гӀараб ракьалда кӀудияб гьаб заманалъул гӀалимзабаз, гӀараб ракьалдаха кӀудиял гьаб заманаялъул гӀалимзабазул мажлисаз гьелъие 80 километралдасан байбихьун, тиги гӀемерал къадарал чӀезарун руго гьезелъие. ГӀемерал къадарал чӀезарун руго, гьезелъие чӀезарурал къадаразул гьоркьохъе къадар 85 километр буго. Гьоркьохъеха. Кин бугониги батӀи-батӀи пикру буго. Как къокъабизе бегьулеб манзил гӀун бугодай, гӀечӀедай абун щаклъи ккани, как къокъабизе ва гьединго цогидал сапаралъул рухсабиги гьаризе бегьуларо. 85, масала, 85 километрха гӀун бугодай, гӀечӀедай ккани, мухӀканго гӀун букӀин лъазе ккола. Гьединго бегьуларо. Как къокъабизе ва цогидалги халатал сапаралда хасал рухсаби бегьизе кканани шартӀ буго, сапаралде къватӀиве вахъунев чиясул къватӀиве вахъулеб мехалъ сапаралъул халалъи гӀолеб бакӀалде уневлъун вукӀине. Гьанже къватӀиве вахъараб мехалъ, дуца как къокъ абизе бейзе ккани, дур букӀине ккола 85 километрха. 85 километралъ рикӀкӀада бугеб бакӀалде къасд. Гьагъа бакӀалде ин вукӀин ккола мун. Масала, рокъосан бугониги, кисан бугониги, сапар байбихьулеб бакӀалдасан къватӀиве вахъунаго, гьесул ине къасд бугеб бакӀалде сапаралъул халалъи гӀолеб гьечӀони, пуланаб бакӀалде ине вуго мун, гурищха, масалалъе, цинги гьениб халалъи гӀолеб гьечӀони, гьесие как къокъ абизе бегьуларо. Гьединаб халатаб сапаралъул манзил гӀолареб бакӀалде ине къасдгун къватӀиве вахъарав чиясда, гьеб бакӀалде щвараб мехалъ, гьелдасан цо дагьав рикӀкӀаде ине къасдги ккун гьениве анани ва гьелдалъун гьесул сапаралъул халалъиги гӀолеб бугонани, гьенибги гьесие как къокъ абизе бегьуларо. Масала, Хасавюрталдасан МахӀачхъалаялде рагӀалде сапаралъе гӀолеб манзил имам ШафигӀил мазгьабалда рекъон цебехун кӀиябго шагьар гьитӀинаб бугеб мехалъ букӀун батаниги, Хасавюрталъул рагӀалдаса МахӀачхъалаялъул рагӀалда, гьаб заманаялъ гьечӀо. Гьединлъидал Хасавюрталдаса МахӀачхъалаялде ине къасдгун къватӀиве вахъарав чияс как къокъ гьабизе бегьуларо. МахӀачхъалаялде щвараб мехалъ, цо ишги ккун гьев Избербашалде ине кканани, гьеб мехалъги бегьуларо. Щайин абуни, рокъосан къватӀиве вахъулеб мехалъ, гьесул Избербашалде ине къасд букӀараб гьечӀелъул, гьеб кӀиябго манзил батӀа-батӀа хал гьабула ва гьениб кӀиябго манзил халалъи гӀечӀеб буго. КӀиябго цоцазда тӀад рехулечӀоха. Цинги гьабги лъазе кколеб момент буго. Ва МахӀачхъалаялъе Избербашалде букӀаранани 85 километр, гьеб мехалъ бейиланха. Хасавюрталдасан Избербашалде, нусиялда хадуб букӀананиги, Хасавюрталдасан Избербашалде къватӀиве вахъун вучӀелъул, вахъана МахӀачхъалаялдин абун. Ва басдигъа бехун цинги манзил халалъи гьечӀеб буго цинги. Гьев чи Избербашалдасан нахъе вуссунаго, гьесул къасд бугони МахӀачхъалаялда камилаб ункъо къо яги гьелдасан цӀикӀкӀун заман базе, нахъ вуссунагоги бегьуларо гьесие какал данде рачизе ва къокъ гьаризе. Гьесул къасд бугони МахӀачхъалаялда чӀечӀого яги гьенив ункъо камилаб къоялдасан дагьаб заманалъги вукӀун, рокъове Хасавюрталда тӀадвуссине, гьеб мехалъ гьесие бегьула нахъ вуссун вачӀинаго какал къокъ гьабизе, гьаб нухалъ гьеб сапар Избербашалдасан Хасавюрталде бухьун букӀиналъе гӀоло. БичӀчӀани, 85 километра бугеб бакӀалде, гӀолареб бакӀалде дуца сапар бухьана. Мисалалъе, Хасавюрталдасан МахӀачхъалаялде 85 километр гьечӀо. Гьанже щвана МахӀачхъалаялде, гьанже цо къваригӀелги ккун, ине ккана цевехун, гурищха? Гьанже чиги нахъеги гъоб 85 километр халабизе кколеб буго, МахӀачхъалаялдасанги как къокъ абизе бейзе ккани, цӀияб сапар гӀадин рикӀкӀун буго. Хасавюрталдаса бахъараб рикӀкӀун гьечӀо доб бакӀалде, Избербашалде, гурищха цинха? Щай Хасавюрталдаса бахъараб мехалъ дур Избербашалде ин къасд букӀинелъул, дур къасдалда рекъон букӀунеб буго цинги гъобха. Халатаб сапаралде къватӀиве вахъарав чиясда ракӀалда бугони, масала, 50 километр тараб росулъ ункъо къоялдасан цӀикӀкӀун къоял разе, цинги гьениса вахъун хадуб цоги гьедигӀанасеб манзил тедал батулеб росулъ гьединго цӀикӀкӀун къоял разе, гьединал гьел сапаралдасан цонигиялъе манзил гӀолареб хӀалда кигӀан рикӀкӀаде унев гьев ватаниги ва гьес гьедин дуниял свераниги какал къокъ гьаризе бегьуларо, гьесул сапарал цояб сапаралдасан ратӀа тӀурал рукӀиналъе гӀоло. Масала, гьаниса ихьун нилъеда Рихьуни ункъо къо базе ракӀалда буго. Рихьуниса цинги Шура ункъо къо базе ракӀалда буго. Гъобасан Каспийскалда ункъо къо базе ракӀалда буго. Гьадин ункъо къо магӀна щиб? Ункъо къо ккола сапар лъугӀулеб бакӀха. Гьаниса МахӀачхъалаялде ине вугони дур ракӀалдаха, нухаса рихьунин цо къваригӀелги бугонин дур цо къо хваниги, кив хваниги. Гьеб мехалъ мун гьаниса къватӀив вахъарав дуца сапар къокъ абизе бегьула. Гьаниса дун ун вуго, цин рихьуни ункъо къоги бан, цинги ин абула дуца. Ункъо къо бараб мехалъ сапар лъугӀула цингиха. Гьеб мехалъ дуца щибха кколеб буго, дур рихьуни, гьаниса рихьуни щвезегӀан 85 километр гӀолеб гьечӀо. Гъоба ункъо къоги балеб буго дуца. Гьанже уже гъова чӀаралъун лъугьана мун. Гьанже гъовасан гъобехунги гӀолеб гьечӀо, гъобаги ункъо къо балеб, ункъо къо бан, ункъо къо бан. КигӀан дуниял свераниги, рокъоса рикӀкӀанани, азарго километр бахананиги, ункъо къо балаго-балаголъида мун ин вугев, дур сапар лъур рухса хӀалтӀизабизе ихтияр букӀун гьечӀо дуре. Гьанисан, цинги гъодинал, гьагъадинал цеце ин ният буго дур. Ункъо къоги бачӀого гурищха? МахӀачхъалаялде ин бокьун буго, амма рихьуни цо къоги бан. Цинги Шураги цо къо бан. Гъодин, гъодин гьабулунани, гъо меха сапар рикӀкӀинаш дур гъой рикӀкӀаре сапар бугелдаса нахъе. МахӀачхъалаялде ин абудуда, гьоркьор рихьуни цо къоги бан, Шура цо къоги бан. Гъодин ун вунани, дур къасд рикӀкӀада бакӀалде буго, амма нухасан ункъо къо гуребха, ункъоялде бахичӀеб къоял разе кколел дуца гуш цоги бало. Гъолъул къварилъи унаро, гьеб мехалъ къокъ абизе бегьула. Сапаралде унев чиясул росулъан гьесул ине къасд бугеб бакӀалда кӀиго нух бугонани, цо нухалдаса анани манзил гӀолареб, цогидалдаса анани гӀолеб, ва гьеб манзил гӀолеб нухалдасан гьевги анани, гьесие какал къокъ гьаризе бегьула. Гьеб нухалдасан гьев цо жиндирго мурадалъе гӀоло ун ватани. Нух гьенисан бигьаяб букӀун яги божи бугеб букӀун, яги гьенисан инаго зиярат щолеб букӀун. Гурони, ай, щибго мурадго гьечӀого, яги гӀицӀаб какал къокъ гьариялъул мурадалда ун ватани, гьесие как къокъ гьабизе ва цогидалги сапаралъул рухсаби бегьуларо. БукӀин гьединги букӀуна, чанги букӀуна, гьединти нух кӀиго ватӀе букӀуна. Халатаги букӀуна, къокъаги букӀуна, гурищха? Гьанже къокъаб нухалъ, нилъер ккезе божо, къокъаб нухалъан анани гӀазу батула, цӀер батулеб буго. Халаталъ ани батулечӀо, гурищха? Мун халаталъ къокъаб нухалъ как къокъазе бегьулечӀо бе, халаталъ ани бегьулеб батулеб буго. Къокъалъ анани 50 километр буго, халаталъ ани 100 километр буго. Мун гӀил ана гӀазу цӀер, къокъалъ анани гӀазу цӀер батизе хъин букӀун нухтӀа, мисалха. Халаталъ ана. Бегьула хадуб как къокъазе бегьула. ГӀиллаго гьечӀого, как къокъабизе бегьизин абун. Миги гьадинаб жолъ ани бегьуларо къокъабизе. БичӀчӀанаха кӀиабилеб шартӀ, сапар халалъи буго. Сапар халалъи буго, цинги гьеб халатаб сапарги гӀалимзабазул тӀад хилаф бугеб масъала буго гьеб, 85 гӀинчӀезабун бугин абун бицана ханлъила тӀехьалъул авторас, 85 километр. Лъабабилеб шартӀ, цо хасаб бакӀалде ине къасд букӀин буго. Сапаралъул рухсаби хӀалтӀизаризе бегьизе кканани, рокъосан сапаралде къватӀив вахъунеб мехалъ, сапар бухьулайилан гьабизе кколеб батӀияб ният букӀунаро. Гьабги гӀемер дачӀвар суал буго, ният щунилан гьабизе кколел абула кинав чияс, ният гьабизе кколаро. Ниятин абураб жо, рекӀел къасдин абураб жо, мун сапаралде ине ракӀалда къасд букӀин буго ният, гьеб сапар жобел жо. ТӀокӀаб тӀаде гьабизе кколеб батӀияб ният букӀунаро. Ният букӀунаро. Амма цо хасаб бакӀалде ине къасд ккун къватӀиве вахъаллъун вукӀине шартӀ буго. Мун сапаралда, шаргӀалда рекъон сапарлъан абун, цӀарги лъезе кканани, гъолъа рекъарал тӀаде рухсаби рачӀин кканани, мун вукӀин ккола цо бакӀалде ине чиха, цо бакӀалде вуссине ккола мун, гурищ, дур Махачкалада ватаниги, цинги васан дай рикӀкӀад ватаниги, кив ватаниги ха, 85 километр рикӀкӀадаб бакӀалде къасд букӀин ккола дур. Цониги хасаб бакӀалде къасдго гьечӀого, рокъосан къватӀиве вахъарав чиясе бегьуларо как къокъ гьабизе, 100-100 километр сапаралъа гьабуниги. Гьесда абула гӀараб мацӀалъ гьаим, ай, свердухъан абун. Гьединав цониги хасаб бакӀалда къасдго гьечӀого вахъарав чи вукӀине бегьула росу рагӀалде, яги машинаби рукӀунеб бакӀалдеги ун, бехехун унеб жо щван гьехе, эхедехун унеб жо щван эхедехун вукӀине щвараб бакӀалдехун ина абун щибго мурадго гьечӀого къватӀиве вахъарав чи. Гьесдаса гьединав чиясул сапар азарго километр баханиги, гьесие сапаралъул рухсаби хӀалтӀизаризе ихтияр гьечӀо, щай гъос къасд гьабичӀо цо бакӀалде ине. Щвара-щваралъе ине вуго, гурищха? Гьединал рукӀунлъухъ гӀадамалха. Амма щвара-щваралъе ине вукӀаниги, хадур цо вансан ас цӀеханале, хадуса шагьар киб буго, гьанже абал щвана цо бакӀал, гурищ, цо бакӀал щвана ав. Гьадин щвара-щвар бакӀал ине щвана. Гьанже къасд ккана асул, гурищха, цо бакӀал щвана мехалъ, гьанже жо гьанихъ хутӀа энлъи, гьанихъ унлъи иту. Гьенихъ щи шагьар буго, гьанихъ буго пуланаб 100 километр, гьениб ине дун. Гьеб къасд кколаха, гьеб мехалъ, гьениб анани гъоб жо къасд ккун арго. Кихун ккананиги, вача ккара-ккаралъув ине ву къасд унароха, гьанже пуланабал ине къасд кканани асул, ялъун нахъвуссин къасд ккана асул. Айла, синде щвесадараб, жо рокъовсина. Рокъов гьанже уже 1000 километр буго рокъов ин ккани. Гьатан жо гьанже рокъов ин вужун, ам вахъан къватӀиве тӀавуссун. Гьеб мехалъ гъов гьаим кколароха. Сапаралде унев чиясул рухсаби байбихьулеб бакӀ. Кисан байбихьун как къокъабизе бегьулеб? Гьеги гӀемераб хабар буго, къотӀизе ккола гӀулила. Гьаб добинаб хабар буго, лъикӀ гӀенекке. Как къокъабизе яги данде бачизе бегьизе кканани, сапаралде унев чиясул сапар байбихьулеб бакӀалде щвезе ккола. Как къокъабизе ккани, сапар киса байбихьулеб, леб бакӀалде щвараб мехалъ къокъабизе бегьулаха. Рокъосан къватӀиве вахъаравго чиясул сапар байбихьаралъун букӀунаро. Масала, росу-бакьулъ мина бучесул мина тарго сапар байбихьаралъун букӀунаро. Сапар байбихьула шагьаралдасан яги росулъан сапаралде унев чиясул, гьеб шагьаралъул яги росдал галан батани, гьеб галан бахъиялъун, цинги гьелъул галан батичӀунани, гьеб гуреб рахъалъул, гьев унеб рахъалъул рагӀалда ругел ахирисел рукъзал тараб бакӀалдасан. Галанилан букӀунеб буго цевеха шагьаралда цеве, сверун къед балеб букӀунха цеве тӀад, тушбат кӀанцӀидал хӀал сверун бараб къед букӀунеб буго. Гъоло къед бахун хадуб букӀунаха цеве. Унтарал бихьулха чанги жолде букӀуна гъоб, ван рагьараб кавуги бугеб, цин къалеб рагьулеб кавуги бугеб, сверун къедги бараб букӀуна цеве шагьарал цеве. Гьедин гьеб гӀедал галан. Гъоб бахун къватӀихун арав чияс бехулха, галан бугони галан бахараб букӀуна. Галан гьечӀеб ругелъул жакъа гӀадал галан гьечӀеб рунани, росдал ахирисеб мина тана. Мина вахъун къватӀихун ана, лъугьана. Гьел рукъзал тараб мехалъ гурони гьесие как къокъабизе, какал данде рачизе бегьуларо. Росдал рукъзал тун къватӀирехун ругел хурзал, чӀвадалги ахалги тезе шартӀ гьечӀо. Гьел ахазулъ рарал рукъзал ругониги. Ахир унаш хасу кулал гӀадин ар гъододин буро давниги, масала, нилъер ва МахӀачхъала хасузан ахал ругонаниги, гъол ахал росура алда бугеб, цинги хехун часул, цинги пучихъ бугез, хехун цӀакъ бугеб, мидат гьарин гӀолаха. Масала, къалъул как базе заман щведал, рокъосан къватӀиве вахъулев чиясе рокъобги бакъани как къалъулалде дандеги бачун, къокъи гьабун ине ихтияр гьечӀо, гьесул сапар жеги байбихьун гьечӀелъул. Къари как ахӀун буго, мун жеги рокъов вуго. Рокъоса къватӀив вахъаниги, росдал мажгиталда батаниги, къариги какги данде босун бакъаниги аниго базе бегьуларо, щай жеги сапар байбихьун гьечӀо, сапар байбихьизе ккани гъос росу тезе кколеб буго, гурищ цин? Росу тейин абураб жоги росдал ахирисеб мина тараб жо кколеб бугеб, росдал ракь бахине кколечӀо. БукӀин бола, 20 километрги ракь бугеб росу, гурищ, халат гӀемер ракь росу рукӀунлъул. Гъоб росдал ракь бахине кколечӀо, гъозул мегӀер гӀалахъ ахал рахине кколечӀо. Рахине гӀолеб буго росдал ахирисеб мина. Каки заман щвелде бугониги, щун хадуб бугониги, къватӀивеги вахун, гьел шагьаралъул ахирисел рукъзал тараб бакӀалда щвараб мехалъ ва гьелдаса хадубхун какал къокъ гьаризе ва данде ратизе бегьула. Гьединго Рамазан моцӀалдасан къоялъул кӀал биччазе бегьизе кканани, гьеб къоялъул хъахӀлъи биччазегӀан гьел ахирисел рукъзал тезе шартӀлъула. Гьанже нилъеца хабар ккун гьабалдаса бичӀчӀана, церес цӀараб каламалдаса бичӀчӀана, какил гӀуж щунгунани, как бачӀогун къватӀив вахъанани мун, мисалалъ, къари как гурищ гьасие, как бачӀого къватӀив вахъани мун, росу тун хадув дуца гъоб къари как къокъ гьабизе бегьула, гъолде данде босун бакъани базе бегьула. Рокъоб гӀуж щвараб какалъе бегьулареб жо, рокъоб гӀуж щун букӀун батӀияб хӀукму гьечӀо, рокъоб бачӀас нахъе дуца гъоб къватӀив щун хадуб балеб бугони, къокъ гьабизе бегьула, гъолде данде босизеги бегьула, гъоб данде босизеги бегьула, цинги гьелъул жо гьечӀоха. Гьанже Рамазан моцӀалъул буго гьадинаб хӀукму. Рамазан моцӀалъан къоялъул как кӀал биччазе, Рамазан моцӀалъ сапаралда вугев чиясе кӀал биччазе бегьула. Гьеб цогиги буго, какалда хурхараб гурони, какалда гуребха, цогидаб рухсат сапаралда бугеб, рикӀкӀада сапар ун чиясе кӀал биччазе бегьула. Гьанже кӀал биччазе бегьизе къасеб кӀал, дица мисалда биччазе бегьизе кканани, кӀал биччазе бегьизе кканани, гьеб къоялъул хъахӀлъи биччазегӀан, гьел ахирисел рукъзал тезе шартӀлъула. Ай, рогьел щвезегӀанха, кӀал кквезе заман щвелалде, гурищха? КӀал кколел гӀужде щвелалде мун дуца росу бахун ккола. Сардилъ тӀасияб къоялъ кӀал кквезе ниятги гьабун къватӀиве вахъаниги, хъахӀлъи биччалалде гьес росу танани, гьесие гьеб къоялъул кӀал биччазе бегьула. Къо щвелаха. ХъахӀлъи биччан хадуб росу тарав чиясе гьеб къоялъул кӀал биччазе бегьуларо. Шагьаралъе яги росуялъе гьеб сверун къараб галан бугони, гьеб галан бахиндал байбихьула сапар, гьелдасанги къварихун рукъзал ругонигицин. КӀал кквеялъул хӀукму бичӀчӀанаха. КӀал кквеялъул, кӀал биччазе бегьизе ккани, кӀал кколеб, кӀал кквеялъул гӀуж щвелалде мун сапаралда вукӀине кколев, гурищха? Ай, рогьалил какил гӀуж щвелалде дуца же росу тун вукӀине кколев буго. Гьанже кӀалги ккун вачи дун ана вахъун, цо анцӀ тӀамах Махачкалалда, гурищха? Къад нахъе вуч кӀала багӀарун бу сапаралда вукӀан, кӀал биччазе бегьуларо. КӀал дуца кӀал кколеб къойищха, кӀал кквеялъул, кӀал кквезе байбихьулаха кида, рогьалил как ахӀараб мехалъ, гьеб как ахӀилалдего мун сапаралда вукӀине ккола. Сапаралда жиндир гӀуж щвараб кӀал букӀине ккола гъов, вот сапаралда биччазе бегьизе ккани. Какалъул къокъ гьабизе, данде босизе гьеб шартӀ гьечӀо. Какалъул гӀуж щвараб бугониги, щун хадуб мун сапаралда вахъараб бугониги, рокъоб бачӀунеб как буца, сапаралда къокъ гьабизе бегьула, данде босизе бегьула. Цоцазда хурхараб кӀиго росу бугони, ай, кӀиялъулго рукъзал журараб, кӀиялъего батӀияб цӀарги бугеб, кӀиябго тедал гурони сапар байбихьуларо, кӀиабилеб росулъул рахъалдехун гьебги къотӀун унев вугони. КӀиго росу букӀин бола, аскӀо данде щунха. Гьанже гъоб данде щвараб мехалъ, гьаб росулъуги чи, яс, кӀиялъул цӀар батӀияб бугонигиха, журан вуго гьанже ал. Гьаб кӀиябго росу тун къватӀихун щвезе кколев, агуж, ай, цо росу гьаниб лъугьалъухъа гъоб. Цинги гьаниса хун щванани. Доб рахъалде хун унани, кӀиго росу жубан букӀалъул, ашиха доб рахъалде асул росу тараб тезе берашха. БатӀи-батӀияб цӀар бугеб кӀиго росу дагьабго манзилалъ бугониги, цояб цоялдасан батӀалъараб бугони, цо росу тараб гӀола ва гьеб кӀиябго росдал хӀукму батӀи-батӀияб букӀуна. КӀиябго росулъ гӀемераб гӀураб къадар рузман тӀалъулеб гӀадамазул бугони, гьеб кӀиялъулго батӀа-батӀа рузман базеги бегьула. Гьаб Дагъистан руго гьединал росаби, цинги гьоркьоб нух буги буго. Гьаб цо рахъалда цо росу, хадуб цо росу бугеб, гьоркьоб нух бугеб. Гьезул цинги цӀаги батӀияб буго, гӀадамал батӀияб буго. АлхӀамдулиллагь. يهديكم الله ويصلح بالكم. Гьелъул хӀукму батӀияб. Халатаб сапаралде къасдгун, жиндирго ватӀанлъун бугеб росулъан къватӀиве вахъарав чиясул цевехун ун, 80 километра, ай, хӀалалаб сапаралъе гӀолеб манзил телалде. Гьанже 80, 80, батӀи-батӀи мухӀкан 85 абунаха. Гьеб телалде, гьеб аслисан 80 километра, цинги, гӀолеб манзил телалде нахъвуссине къасд кканани, кӀочон тараб жо босизе гӀадаб, хӀажаталъе гӀоло, цинги, гьес чӀезеги чӀун, нахъвуссине къасд гьабураб бакӀалда, гьесул сапар къотӀула ва гьенисан росулъе щвезегӀан, росулъе щвезегӀанги, росулъан цӀияб сапар гьабун нахъего ахирисел рукъзал тун къватӀивехун щвезегӀанги, гьесие как къокъ гьабизе ва данде бачине бегьуларо. Доб 85 километралда щвелде вушасинха, дуе щвелалде нахъвуссин ккана мун. Гьанже доб манзил тун гьечӀелъулха. Нахъвуссин рокъове вачӀунеб мехалъги, кӀиабизе къватӀив вахъун росу тезегӀан, нахъеги инегӀан, цинги как къокъ гьабизе бегьуларо, данде босизе бегьулароха. Гьедин нахъвуссине къасд ккарав чи нахъего ниятги хисун цевехунги ине лъугьанани, гьеб мехалъги гьесул сапар къотӀалалъун рикӀкӀуна ва гьеб бакӀалдасан цӀияб сапар байбихьула. Ай, гьенисан хадубхун гьев унев бугеб бакӀалде сапаралъул халалъи гӀолеб бугони гьес къабила, гӀолареб бугони гьабуларо. Гьабги, тункил абскилаха, цинги кӀочон толеб ракӀал чӀолареб момент буго. Ун вукӀана мун. Гьединго 30 километр бал ун вукӀана мисалалъе. Бакьулъе щвараб мехалъ, нахъвуссин къасд ккана. Тела, къочӀе, тӀавуссин ккана. Вуссун вукӀана, нахъе хисана гьанже пикру, цӀирахъин цевехун инухъун. 45 километр тун буго, сапар, дуца сапаралъа вуссана мун, гьанжеги сапаралда къасд гьабуна. Гьав, нахъеги тӀов, гьанже дуца къасд хисараб бакӀалдасан, доб бакӀалде, мун унев бакӀалде, нахъе 85 километр батичӀунани, как бегьуларо къокъ гьабизе. ЛъикӀал хӀукмаби руго ракӀал чӀезаре. Халатаб сапаралдаги вукӀун, ватӀаналде тӀадвуссун вачӀунев чиясул сапар къотӀун ккола, жиндирго росдал яги шагьаралъул сапар байбихьулеб бакӀалда щвела. Киб сапар байбихьулеб? Гьаб байбихьулеб бакӀалда щвараб мехалъ, уже лъугӀулха асул сапаргиха. Галан бугони, галаналда гьечӀони росдал тӀоцебесеб рукъзабазда щвараб мехалъ. Халатаб сапаралдасан нахъвуссун жиндирго ватӀаналъун бугеб росу къотӀун гьенив жаниве чӀечӀого цоги бакӀалде унев вугониги, гьединго гьеб росуялъул сапар байбихьулеб бакӀалде щведал, гьесул сапар къотӀун ккола ва гьеб росу бахун цоги рахъалдасан къватӀиве вахъараб мехалъ, цӀидасан сапар байбихьула. Махачкала ун вукӀарав чи тӀавуссун вачӀунев мун, инев эхедехун гурищха? Росулъе къотӀун кколев вугелъулха, росулъе щвараб мехалъ, росу жанив щварабго сапар лъугӀун ккола, щай дур агьлуги жаниб буго, дур чӀейги бугес росу бугелъул, а росу жанив щварабго дур сапар лъугӀун ккола, цинги тӀадехун доб рагӀал эхедехун унани, доб рагӀал лъугӀун ккарабго байбихьула, эхедехун мун унеб бакӀалда гьаниса байбихьун 85 километра батани. Сапар гьабулеб бакӀалда щведал, как къокъ гьабиялъул хӀукму. Пуланаб бакӀалде сапар дуца гьабуна, щвана гъуве. Махачкала ин вугӀана мун, щвана гъуве. Гьанже гъоба щиб букӀунеха? Халатаб сапаралъул манзил гӀураб рикӀкӀадаб бакӀалде унев чи, гьев живго унев росдал яги шагьаралъул тӀоцебесеб рукъзал ругеб бакӀалде щведал, гьесул сапар къотӀун ккола. Щвана Махачкалде, лъугӀана сапар. Кида? Гьеб росулъ ункъго камилаб къоялъ, яги гьелдасан цӀикӀкӀун чӀезе гьесул ният бугони. Махачкалалда ункъго камилаб къоялъ, ункъго камилаб къо абулеб бицина щиб жояли. Гьесул гьениб чӀезе ният бугони, къотӀун ккола гъой щварабго. Гьенив жанив вачӀунебги, гьесда нахъе унебги кӀиябго къо, яги кӀиябго сордо, яги цо сордо, цогидаб къо бугониги, гьеб рикӀкӀичӀого. Гьелдасан дагьал къоял гьеб росулъ ралел ругони, сапар къотӀун кколаро. Ункъо къо араб буго, жанив вачӀунеб къоги, жаниса къватӀив унеб къоги малъичӀого ункъо къо букӀин ккола. Масала, гьатӀан къоялъ гьеб шагьаралде вачӀарав чи хамиз къоялъ яги гьелдасан цеве нахъе ине къасд бугони, гьенив чӀун вугеб мехалъги гьесие какал къокъ гьаризе ва данде ратизеги бегьула. ГьатӀан къо кколаха воскресенье вуссинха. ГьатӀан къо вачӀуна. БатӀа къо малъичӀо, вачӀараб къо бутлъуха, малъичӀо. Итни къо, талат къо, арбагӀ къо. Хамис къо нахъе ине гурищха? Нахъе ункъоги малъуларо, лъаб къо гури кколечӀо. А вачӀараб къо малъани, гьатӀан, итни, талат, ункъо къо малъан, арбагӀа, хамис, ункъо-щуго къо кколеб асул. ГъукӀи къо малъан, гъукӀи малъичӀони лъабго къо гуро кколечӀо. Рузман къоялъ яги гьелдасанги кватӀун гьенисан нахъе инейин вугони, гьеб шагьаралъул рагӀалде щвегони гьесул сапар къотӀун ккола ва гьенив шагьаралда вугеб гӀан заманаялъ цониги сапаралъул рухса хӀалтӀизабизе гьесие бегьуларо. Гьесин къватӀиве вахъун цӀияб сапар бухьинегӀан. ГьатӀан къоялъ вачӀарав чи. ГьатӀан къо малъуге гьанже итни, талат, арбагӀ, хамис. Ункъо къо кколеб буги? Гьанже рузманалъ гурун нахъе унечӀунани асул нахъе аркъо рузман къо кколеб, вачӀа къо гьатӀан къо кколеб буго. Эб рузманалда гьатӀаналда гьоркьоб ункъго камилаб къо кколечӀищха асул? Гьединаб мисалалъулъ гъос гъове щварабго, асул сапарги лъугӀула, Махачкала щварабго, цинги тӀокӀаб къо къватӀибе бегьуларо, кӀиабизе гъос къватӀиве рокъове вачӀинагун, ялъуни цкихунги цевехун унагун, гъоб шагьар бахинегӀан. Бахана, гьанчи гъов унеб бакӀалъе рокъове вачӀинатаниги ха, ялъуни дай цевехун унатаниги 85 километр батани, гъос как къватӀибе бегьулаха. Сапар гьабун щвараб шагьаралда ункъго камилаб къо балеб бугони, гьенив щвелалъун сапар къотӀун кколин абураб жоги, цинги буго имам ШафигӀилги имам Маликилги мазгьабалъул гӀалимзабаз абулеб жо. Имам Абу ХӀанифаца абула, гьеб шагьаралда 15 къоялъ яги гьелдасан цӀикӀкӀун чӀолев вугони, гьенив щвараб мехалъ сапар къотӀулилан ва гьелдасан дагьаб заман гьениб базе ракӀалда бугони сапар къотӀун кколарилан. 15 къо бихьизабун, нилъер ункъо къоялда жо кколев Абу ХӀанифат аскӀов 15 къоха. Имам Байгьакъияс бицараб хабаралда буго, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь, жинда Аллагь разилъаяв, Азербайжаналде вачӀараб мехалъ, гьес гьениб анкьго моцӀ банилан, гьеб кинабго заманаялъ гьес как къокъ гьабунилан, как къокъги гьабунилан. Салафазул гӀалимзабазул гьеб сапар къотӀун ккелалда сверухъ гӀемерал хилафал руго, цинги, амма нилъ имам ШафигӀил мазгьабалда ругезе, гьелъие бихьизабураб жо буго камилаб ункъго къо. Гьеб хилафалъулъ имам ШафигӀиясул мазгьаб мухӀканаб бугилан цогидал гӀалимзабазги абуна. Гьанже имам ШафигӀиясул мазгьаб абулеб кколаха, имам ШафигӀиясул цинги, рахӀимагьуллагьасул, цинги Къуръаналдасанги, хӀадисалдасанги, ижмагӀ-къиясалдасан гъос босараб, гъос жиндихъ Аллагьас кьураб ижтигьадалъун гъос гьабураб хӀукму. Нилъ руго имам ШафигӀиясда хадур чайха, гъос бицаралда цере рачӀун гъосул мазгьабалъул гӀалимзабаца нилъеда бицун, гъобги битӀараблъун гъобги бихьун гъолда хадур чай. Гьанже батӀиял цогидал мазгьабаздаги нилъеда дагӀбаги букӀунаро, рес къотӀани цоги мазгьабалъ лъугьинеги бегьула, амма кьучӀаблъун нилъеда аскӀоб битӀараблъун букӀуна имам ШафигӀил мазгьаб, гьелъие бугоха ункъо къо бихьизабун. Рес къотӀараб мехалъ букӀине, цо букӀин бегьула, цо квачараб бакӀалде ккун букӀин бегьула, цоги букӀин бегьула, ва мехалъ цогидал мазгьабалде лъугьиналъул цинги гьукъи гьечӀо, цинги лъугьинеги бегьула. ГӀабдуллагь бин ГӀумарица анкь моцӀ къокъ абунилан бицун батӀехалда, цинги гъосие гъолъул хӀужа букӀун батилаха, нилъеда гъосул щиб хӀужа букӀаран лъаларо, цинги хӀужа гьечӀени гъос мекъаб жо, къосаб жо нилъеца абуларо. Амма нилъер имамас эб жо хӀужалъун босун гьечӀо, гъос гьабуралъун буго жо, гъосие гъолъул хӀужалъунги гӀун гьечӀо, имам ШафигӀияс бихьизабураб жо ункъо къо буго. Жиго чӀараб бакӀалдасан сапар гьабун вачӀарав росулъ, яги шагьаралда ункъо къоялдасан дагьаб заманалъ гурони гьесул чӀезе къасд гьечӀунани ва гьеб бакӀ гьесул хъизан агьлу бугеб ватӀан гьеб батичӀунани, гьенив вугел къоязги гьесие какал къокъ гьаризе ва данде рачизе бегьула, гьесул живго вижараб ва жиндир эбел-эмен ва гӀагарлъи бугеб росу гьеб бугониги. Суалалъе, гьаниса чи вуго, Махачкала чӀарав гурищ, вачӀарав чи вуго. Вас эхир бачӀун гьанир цинги асул чӀейги гьани гьечӀо, агьлу-хъизанги гьани гьечӀо, цинги гьединав чиясе ункъо къо базехъин гьечӀин гъос ани, цо, кӀиго, лъабго къо балевни, къокъ къаз бегьула тӀад гьечӀоха. Щиб къоялъ нахъвуссун гьеб живго сапар гьабун вачӀараб росулъан къватӀиве вахъилеблъи мухӀканаб ният гьечӀев чи вугони, гьесие гьеб сапаралъул рухсаби хӀалтӀизаризе бегьула ва гьеб росулъ ункъо камилаб къо барабго гьесул сапар лъугӀула ва гьеб гьес гьелдасан цинги хадубхун рухсаби чӀезе тола. БичӀчӀана гьеб, цинги букӀун гьадинабги жоха. Нахъа кида ина, тӀад кида вуссина точно лъалачӀо. Ункъо къо, масала, тӀад кида вуссин лъалечӀонаниги, ункъо къони гъоба базе букӀин лъалеб бугони, бичӀчӀана гьеб лъугӀулаха. Чан къо базе бугеб гьечӀо дур, цинги дур цере ккарачӀо. Цо къо банищ ине, кӀиго къо банищ ине, лъабго къо банищ, щугищ бале, анцӀущ бале, жи лъалечӀо дуда. Ну, гьечӀо мун определиться гьавун. Гьеб мехалъ ункъо къо инегӀан как къокъалъ вукӀин бегьула мун, ункъо къо араб мехалъ, тезе ккола къокъалъ. Гьедин кканареб, ва хутӀана гьеб мехалъ гӀан. Гьанже цоги масъала хутӀана, хадур рехсезе буго. Пуланаб бакӀалдеги вачӀун, ва цо къваригӀел буго дур. Кида тӀубаниги къваригӀел тӀубарабго нахъе вуссине мун вугев. Гьединги букӀунлъухъа, цо Махачкала цо чи унтун вуго, цо дагьа сахлъи бачӀанани, больницалда ккун вуго дур гӀагарав чи, ва цо дагьа сахлъи бачӀарабго нахъе вуссине мун. Ялъуни Аллагьас къадар щун гӀакса кканарихъа, нахъе вуссине абула. Кида бачӀине лъалачӀо, кида бачӀине лъалачӀо, гурищха, масала, гьедин жо. БукӀунани хӀукму бачӀине хадуб сабичина, иншаллагь. Гьанже кӀиго росулъ кӀиго мина милк буго чиясул хӀукму. Гъобго Махачкалда чагӀазул ан росулъ мина букӀин бегьуларищха? Гьезул хӀукму щиб? КӀиго росулъ яги кӀиго шагьаралда кӀиго мина, цо-цо минаха. Милк буго чиясул, кинаб росу ватӀан букӀунеблъи, гьеб бараб буго гьеб хадуб рехсараб жоялда. КӀиго росулъ кӀиго рукъ буго чиясул, ватӀан букӀуна гьеб кӀиялъулго хъизан-лъимал ва боцӀи бугеб бакӀ балагьун. Киб бакӀалда дур хъизанлъи бугеги, дур чӀей бугеги, гьалу хъизан бугеб балагьунха. Цоялда хъизан, цогидалда боцӀи бугонани, хъизан бугеб росу гьесул ватӀан букӀуна. Цоялда хъизан, цогидалда хъизанги боцӀиги батани, хъизанги боцӀиги бугеб росу гьесул ватӀан букӀуна. КӀиялдаго хъизанги боцӀиги бугонани, цӀикӀкӀун къоял ралел росу гьесул ватӀан букӀуна. Цогидаб букӀунаро. КӀиялдаго рал къоял ращадал ратанани ва цогидаб кинабго цебехун бицараб жоялъул кӀиябго бащадаб бугонани, кӀиябго росу гьесие ватӀан ккола. Гьедин бугеб мехалъ, гьеб кӀиялъулго бокьаралъул рагӀалде щвараб мехалъ, гьесул сапар къотӀула, гьеб росу къотӀун унев ватананиги. КӀиялъулго хъизанги руго, кӀиго чӀужуги масалалъеха, ураги руго, хъизанги лъималги, боцӀиги, магӀишат, боцӀи асул милкха, щиб бугеб, асул бетӀергьан магӀишат. Аниги буго, гъобаги буго. Бащад заманги балеб буго кӀиялъулго, цинги гьеб мехалъги божолуха. Гьеб кӀиябго росулъ гьесдалъун рузманалъул какги буцӀцӀуна. Ай, гьеб кӀиялъулго киналда вугониги, гьев гьенив рузманалъул камилал гӀадамаздасан рикӀкӀуна. Рузманалъул камиллъизе кканани, шартӀ бугоха, ва бакӀалда чӀарав чи гъокӀин. Ваги чӀаралъун, гьаниги чӀаралъун рикӀкӀуна, гьав кӀиялъулго хъизанги буго, кӀиялъул агьлуги буго, кӀиялъул рукъги буго, кӀиялъул боцӀиги буго, балеб заманги бащад балеб буго, гъобаги анибги. Жиго сапар гьабун бачӀараб росулъ чан къоялъ гьенив чӀелевали ният гьечӀев чиясул сапар къотӀун ккола гьениб ункъо къо тӀобалалъун, бицанха лъицеб цебе. Гьединго гьесул сапар къотӀун ккола ункъо къо тӀобалалде, гьесда ракӀалде бачӀанани ункъо къоялъ яги гьелдасан цӀикӀкӀун жий гьанив чӀелилан, гьединаб къасд гьесул ккараб лахӀзаталъ гьеб лъугӀун кколаха. Гьединаб къасд ракӀалде бачӀараб хӀалалъулъ гьесул сапар къотӀун ккола ва гьединаб къасд гьесул кканани къокъ гьабизе ниятги гьабун как балеб мехалъ, гьес гьеб как тӀубазабун ункъо ракагӀаталде базеги ккола. Ай, гьенив цӀикӀкӀун заманалъ чӀезе ният ккалалда жанив кканани, гьеб какилъго гьесул сапар къотӀула. БичӀчӀана хӀукму. Ункъо къо кидагӀанзе балал лъаларо бугӀанани как буккун балев, гъодинан къокъ балуна. Как жанни ккана асавал дисан цо щуго къо бан лъикӀ гьанибилан, гурищха? Абала гъоб как къокъ абизе алкъватаниги тӀубазабизе кколаха. ГӀемерав чиясул суал бачӀунеб жо букӀуна, хӀажалда вугеб мехалъ, Минаялде къватӀире рахъине кӀиго яги лъабго къо хутӀараб мехалъ, рикӀкӀалъа Маккаялде рачӀарал хӀажизабазда ракӀалда бугонани, Минаялдасан нахъруссун хадуб, ункъоялдасан цӀикӀкӀун къоял Маккаялда разе, гьединал чагӀазул сапар къотӀун кколищ Маккаялде щвелалъун? Яги гьезул сапарищ букӀунеб, гьел хӀажги тӀубан, Минаялдасан нахъе Маккаялде щвезегӀан абун? Гьанже хӀежалда кколеб жо буха. Маккаялде бана аз, Мадиналдаса рачӀана Маккаялде, Минаялде ине лъабго къо хутӀараб мехалъ. Гьанже Минаялдеги аза щибха бугеб? Маккаялда лъабго къо бана, ин рукӀал Маккатун къватӀирхун Минаялде. Минаялдаса нахъги руссун чӀезе руцинги Маккаялда анкьица гурищ мисалалъеха. Гьедин букӀуна хӀежалда. Заман хадуб, гьанже гьазул хӀукму щиб? Доб Минаялдеги рачӀун дурасан нахъги руссун кӀиабизе Маккаялда рачӀинегӀан сапаралда как къокъабизе бегьулищ аз, ялъунани гъобалде Маккаялда щварабго, цинги какищ азул лъугӀулеб. Сапарищ азул лъугӀулеб. Гьанже Маккаялдаса, цинги Минаялдаса рахъуссун хадуб ункъоялдасан цӀикӀкӀун къоял Маккаялда разе, гьединал чагӀазул сапар къотӀун кколищ Маккаялда щвелалъун, яги гьезул сапарищ букӀунеб, гьел хӀажги тӀубан Минаялдасан нахъе Маккаялде щвезегӀан абун суал бачӀунеб буго гьанже. ТӀоцебе Маккаялда щварабго, Маккаялдаса рикӀкӀад рачӀун бакӀ буго Минаги ха. АскӀоцун Минаялде рачӀун, тӀаруссун аниги рачӀун, ани къоял разахъин вуго, аз вуссин Маккатун къватӀирхун, ункъоялда щвел камат гьечӀелъулха доб Минаялде. АскӀоцун Минаялде ине бугоан Маккатун къватӀирхун, амма аскӀоц рикӀкӀад рачӀун доб Мина. Дубаса нахъе руссун базе буго анкь аз дуба. Гьанже тӀоцебе Маккаялда щварабго сапар лъугӀулеб, ялъунани по факту дореги щун, тӀаруссун рачӀараб мехалъищ лъугӀулеб? Суал буго. Ибну ХӀажарас ТухӀфатул МухӀтажилан тӀехь буго кӀудияв имамас Ибну ХӀажарасул. Гьениб Ибну ХӀажарас абулеб буго, гьелъул хӀакъалъулъ цересел фукъагьаазул калам кӀиялъего бегьулеб гӀадан бугилан. Кин гьабуниги бегьулеб гӀадан бугилан абунха. Ва жиндирго рахъалъан гьелъие жаваб гьабулеб буго, кӀиабилеб битӀаралде гӀагараб бугилан. Ай, нахъ руссун Маккаялде рачӀинегӀан гьел сапаралда ругеллъун рукӀунилан, цинги загӀипаб гӀакълуялда гьедин кколеб бугоха, жинги кин бугониги, сапар жиги лъугӀун, Маккаялда чӀезе дуда ракӀ чӀелъул кӀиго къоялъ гурони, мун жиги ине вугелъулха, рикӀкӀаде ине гьечӀониги, мина букӀаниги, сапар бугелъул добги. Дуе ине ракӀалда бугелъул дуда миналде щун тӀавуссун вачӀинегӀан, къокъабизе бегьил абун, гьебго битӀараб бугил абулеб Ибну ХӀажарас. Кинаб бугониги хӀалтӀи, цинги бичӀчӀана гьебгиха. Кинаб бугониги хӀалтӀи балагьизе къватӀиве вахъун халатаб сапаралъул манзилалъ рикӀкӀада шагьаралде вачӀарав чи, гьесда ракӀалда бугони, гьеб шагьаралда жанивго чӀезе хӀалтӀи щвезегӀан ва гьеб щун хадув гьенивго хӀалтӀизе, гьесул гьеб шагьаралъул рагӀалде щварабго сапар къотӀула. Щай гъосул гъова жаниб къварагӀел жиги хӀалтӀи щвелеб щулалъи лъананиги, лъарачӀониги, щвезегӀан гъоваги чӀезе, щун хадуги гъова хӀалтӀизе къасд бугелъул гъосул. Цинги гъосул щибха букӀине? Сапар къотӀун кколаха. Гьесда ракӀалда бугони кӀиго яги лъабго къоялъ, ай, ункъо камилаб къоялдасан дагьаб заманаялъ гьеб шагьаралда хӀалтӀиги цӀехон батичӀони, цогидаб гьезда гӀагарда буго шагьар бугониги, росулъ яги шагьаралде ине, гьеб мехалъ гьесул сапар къотӀун кколаро. Асул къватӀиве ункъо къо гъоба базе, вачӀунеб къоги малъичӀого, унеб къоги малъичӀого, ункъо камилаб къо базе гъосул гъоба ният гьечӀелъул. Гъосда абу лъабго къоялъ гьаниб хӀалтӀи щвезегӀан балагьила, щвечӀони цогидал шагьаралде инан, гьесул къотӀун кколароха. Гьедин цоялдасан цоялде хадув хьвадун, цонигиялда ункъо камилаб къоялъги яги цӀикӀкӀун чӀезе къасдги гьечӀого, цо бакӀалдехун деги вачӀун, гьенив чӀезе къасд ккезегӀан гьев сапаралда вугелъун вукӀуна. Уни вугелъул гъов, къо балеб буго, кӀиго балеб, лъабго балеб, уни, къо балеб буго, кӀиго балеб, лъабго балеб, ину. Сапаралда чи кколаха. Цинги цо бакӀалда хӀалтӀи щун, яги хӀалтӀи щвечӀониги гьениб щвезегӀан чӀелилан ракӀалде ккарабго, гьесул сапар къотӀун ккола. Ва гьелдаса нахъе гьесие какал данде рачизе ва къокъаризе ва рузманалъул какде инчӀого вукӀине ва Рамазаналъул как кквечӀого тезе ихтияр букӀунаро, гьаб уже мусапирасулха хӀукму чӀола цин асулха. Цо пуланаб шагьаралде ункъо камилаб къо гьениб базе кколареб хъулухъалъ вачӀарав чи, гьеб хъулухъ тӀубалаго гьенив хутӀани, бокьараб къоялъ тӀубазе ресги бугеб хӀалалда, ва гьеб тӀубарабго нахъвуссиналъул къасдалдаги вугони, гьесие 18 къоялъ какал къокъ гьаризе данде рачизеги бегьула. Абун лъис бисму аргъоб, масала, Махачкала вачӀана мун, цинги цо унтарав чи вугурищ, больницалда дур унтарав чи, захӀмат ккугого. Цо дагьаб гъосул лъикӀлъи бачӀана, лъикӀлъи лъугьанил абураб хабар бачӀананиги, нахъвуссине хъуго мун, ялъун Аллагьасул къадар щвана, нахъвуссине хъуго мун гурищ, мисалалъеха. ГьукӀиго хабар буго батӀаранахъ бачӀин бевлеб. Ункъго къоялдасан цебе гьеб кӀиябго хабар бачӀуналъе дул лъалеб бугонани, ишкал гьечӀоха, дус, значит, дул лъалеб буго, значит, дус ункъо къо базе букӀин гурищха? А мунда гъве щварав лахӀзаталсан, цинги бокьараб хабар бачӀин рес бугонани гъосул, я лъикӀаб, я квешаб, кинаб бачӀананиги, гъосул хӀасилалда мун нахъвуссине дур къасдги бугонани, мисалалъе гурищха цинха. Цинги гьедин вугонани, дур 18 къоялъ как къокъазе бегьула. Масала, цо шагьаралъул тукада букӀунеб къайи босизе вачӀарав чиясе, гьеб къайи гьениб тукада тӀагӀун батун, гьесда абуни жакъа метер бачӀине кколин, гьеб тукаде гьединаб къайи абун. Гьеб къайи гьениб бачӀарабго, гьебги босун, нахъвуссиналъул къасдалда гьенив хутӀулев вугони, гьесие 18 къоялъ как къокъаризе бегьула. Гьединго цо хӀукуматалъул кинаб бугониги хӀалтӀуда вугев чи, шагьаралде кагътазул хъулухъги тӀубан, гьелда печать лъезе ва гъулбас гьабизе кколев хӀакимчи жакъа вачӀуна, метер вачӀуна, алда хутӀани, гьединав чиясе ихтияр буго какал къокъ гьаризе ва данде рачине 18 къоялъ, гьениве вачӀарабги гьенсе унебги къо рикӀкӀичӀого. Гьединав чияс 19-абилеб къоялъ какал тӀуразаризе ккола ва гьелдаса нахъехун данде рачизеги бегьуларо. Гьедин гьеб хъулухъ тӀубаларого валагьун чӀун вугев чиясда, валагьун чӀун вугеб заманалъ лъанани жив гьенив ункъо къоялдасан цӀикӀкӀун хутӀаралъи, гьеб бакӀалда гьесул сапар къотӀун ккола. Хъулухъ, мисалалъе, щиб бугони, гьенив къваригӀараб жоха, цинги ункъо къоялдасан цебе тӀубангутӀи лъанани, гьеб мехалъ лъугӀун ккеларищха? Гьеб ккана нилъер как къокъабиялъул цинги лъабабилеб шартӀ. Гурищха, бицун бахъана лъабабилеб шартӀ. Цинги цо хасаб бакӀалде къасд гьаби букӀин. Как къокъабиялъул ункъабилеб шартӀ. Как къокъабиялъул ункъабилеб шартӀ, как жамагӀаталда балеб бугонани, имамги как къокъ гьабулевлъун вукӀин буго. Ункъабил шартӀ буго, жамагӀаталда балеб батани букӀун шартӀ. Щиб? Дуца как къокъ гьабизе кканани, дуда цеве вугев имамасги къокъ гьабулеб букӀине ккола. Как къокъ гьабизе бегьуларо, как тӀубазабун балев чиясда хадуб. Ва гьесда цо лахӀзаталъеги нахъ вилълъанани, хадуб бухьанани, ва гьесда цо лахӀзаталъеги нахъ вилълъанани, къокъ гьабизе бегьуларо. Сапаралда вугевищ гьечӀевищилан лъаларев чиясда хадуб къокъ гьабиялъул нияталда бугониги, как бухьани, гьеб къокъ гьабизе бегьуларо. Хадубехун как балаго гьев сапаралда вугев ва къокъ гьабулев вукӀин лъананиги. Оси сапаралда вугищ гьечӀищан лъалечӀеб мехалъ бугищ масъала буго, кантӀелтӀе. Сапаралда вугищ гьечӀищан лъаларчиясда хадуб как бухьанани, цинги гъов чи хадуб къокъ гьабизе дуца бухьин бегьуларо, хадув гъов гъудин ватангицин. Имам сапаралда чи вукӀин лъанани, амма гьес къокъ гьабизе ният гьабурабищали щаклъанани, гьесда хадуб балесе къокъ гьабун ният гьабизе бегьула, ва гьес къокъ гьабулеб букӀин лъанани, къокъ гьабила, тӀубазабун балеб букӀин лъанани, яги гьесул хӀалтӀачӀев хутӀани, хадув вугес как тӀубазабун ункъо ракагӀат бала. Сапаралда вукӀин лъалев, амма гъос цинги щиб гьабулеб лъалечӀони, дуца къокъ гьабун ният гьабизе базе бегьула, цинги гъос нага тӀубазаб батани, дуца тӀубазабизе ккола, дуда гъос щиб жо лъачӀо, гъос салам кьезе бегьула, гъос, дуца как бухьа, салам кьуна гъос, щиб жо лъачӀо, гьеб мехалъ дуца тӀубазабизе ккола. Къокъ гьабиялъул нияталда имамасда хадуб как бухьарав чиясда лъанани гьев имам сапаралда гьечӀев чи вукӀин, яги сапаралда ватаниги гьес гьеб тӀубазабун баралъи, гьесги как ункъаб ракагӀат тӀубазабун базе тӀалъула, гьес как бухьарабго имамас салам кьунаниги. Как тӀубазабун балев чиясда нахъвилълъун гьеб тӀубазабизе тӀалъарав чиясул жиндирго какалъулъ жагъаллъи ккун, яги гьесул имамасул как хун цӀидасан гьеб как базе тӀалъараб мехалъ, гьесие гьеб как жинцаго цохӀо балеб бугониги къокъ гьабизе бегьуларо. Мисалалъе, дуца как бухьана сапаралда вугев чияс, ани масжидалда щван мехалъ, ани жамагӀатал ватана, гурищ балеб къари как. Ани имамас как къокъ гьабилищха, ани рокъов рос чияс. Дуца бухьана тӀубазабун как балев чиясда хадуб как, гурищха? Дуцаги тӀубазабизе ккола. Гьанже гьагъадин тӀубазабун чиясда хадуб бухьараб как, тӀубазабизе кколеб как хвана дур, какичури биххана, цо ккана. Гьанже кӀиабизе балеб дуца, уже дуцаго, гурищха? Гьанчиги дуцаго къокъ гьабизе бегьуларо, щай дуца тӀубазабун баз албасар бугелъул цин. Гьединго буго жинцаго как балев чи, сапаралда вугев чияс как бухьанани, гьеб къокъ гьабизе ниятги гьабичӀого, ва гьеб как хванани, гьесдаги гьеб цӀидасан балаго тӀубазабун баз тӀалъула. Жинцаго къокъ гьабичӀого тӀубазабун балев ана, хвана дур гъоб. Нахъеги балеб бугеб мехалъги тӀубазабизе ккола. Ну, дуй тӀубазабун щиб гъолъ къварилъи? Дуй къокъ гьабизе бокьун батани, унха, къокъ гьабизе бокьун батани, дуца отдельно баз кколха. Щуабилеб шартӀ, как къокъ гьабизе ният гьаби. Къокъ гьабун балеб какалъе шартӀлъула гьеб къокъ гьабизе ният гьабизе. Гьебги как бухьунеб мехалъ гьабизе тӀалъула. Масалан, къокъги гьабун, къалъул как балеб бокьарав чияс ният гьабила, дица ният гьабула, къалъул фаризаяб как базе, къокъги гьабун, кӀиго ракагӀаталъул тӀавитӀун тӀадегӀанав Аллагьасе Аллагьу акбар абун. Как бухьунеб мехалъ къокъ гьабиялъул ният гьабизе кӀочон тани, как тӀубазабун базе тӀалъула ва как бухьун хадуб гьелъие ният гьабун гӀоларо, бухьун хадуб. Гьанже ният гьабизе тӀалъулеб жо, гьаб сагӀаталъ цӀалараб жо, кӀалалъ гьабизе суннатаб ният буго. Гьаб жо букӀин ккола ракӀалда. Къаде как базе букӀин, къокъ гьабун базе букӀин, рекӀелъ букӀин кколеб жо буго. Гьалда абичӀо хутӀаниги, абичӀониги дуца. РакӀалда бугони дуда, ай базе къокъ гьабун вугищ, базе гьагъаб жо рекӀелъ бугониги, Аллагьу акбар абуниги гӀола, кӀалалъ абулаго къокъ гьабунилан абичӀого борчӀунан духъа гурищха, дица ният гьабун къаде как базилан къокъ абила гьабунилан кӀалалъ абичӀониги рекӀелъ бугониги гӀола. Как бухьунаго, гьеб как къокъ гьабизе ният гьабурав чиясе, гьеб тӀубазабун базе, гьединго как данде бачизе ният гьабурасе, гьеб бачичӀого тезе гьелъие гӀузру бугониги гьечӀониги бегьулеб жо буго. Къаде как бухьана дуца къокъ гьабун вугищ. Как ккана дуда тӀубазабун лъикӀица, тӀубазабилан. Бегьулаха. Яни къаде как бахъун бана бакъанде, нахъеги гӀуждаго базе ккана гурищ, бегьула, гьеб кӀиябго жо, бегьулеб жо буго, гьелъие тӀагу къварилъи гьечӀо щибниги. Анлъабилеб шартӀ, как рагӀалде щвезегӀан гьеб ният хисунгутӀи буго. Абги лъикӀаб пикру буго. Как къокъ гьасаб нилъер бицаржуха. Как къокъ гьабиялъул ниятги гьабун, как бухьарав чияс, как балаго ракӀалъ тӀубазабизе ният гьабуни, гьелъулъ сантӀарани тӀубазедай гьабила яги къокъ гьабундай тела абун, гьесдаги как тӀубазабун базе тӀалъула. СантӀарани гьаб лъикӀ лъазе кколеб жо буго. Цо чин тӀубазабун лъикӀдайилан ккани, дур алгу тӀубазабиледайилан гьабун лъикӀ гурищин кканани, цинги как тӀубазабизе ккола. Как букӀунаго, жинца къокъ гьабиялъе ният гьабунадай, гьабичӀодай абун как балев чи щаклъани, гьесдаги как тӀубараб заман базе тӀалъула, хехго заманго тӀалъула. Хехго заманго гьоркьоб инчӀого къокъ гьабизе ният гьабуралъе ракӀалде щвананиги. Щай гъос гъоб гьанже ният гьабун давичӀана щаклъараб мехалъ, то есть къокъ гьабизе бегьилда, бегьилда аб жинчха сосракъалцин, уже гъоб жо кканиги гӀолоцинха. Имамасда хадуб бугони, имамас салам кьедал эхедеги вахъун ункъо ракагӀат гӀезабила. Къокъ гьабун как балел чагӀазул имам лъабабилеб ракагӀаталде вахъанани, гьанже имамасги азги цадахъ къокъ гьабун балеб буго. КӀиго ракагӀат базе ишха. Вахъана имам лъабабилеб ракагӀаталде. Сагьвилъун ккоха. Къокъ гьабун как балел чагӀазул имам лъабабилеб ракагӀаталде вахъанани ва гьесда хадуб гьединго къокъ гьабизе ният гьабурав маъмум щаклъани, имамас къокъ гьабизе ният гьабун букӀинчӀодай абун, гьесдаги тӀалъула как тӀубараб заман базе, гьев имам ракӀалдеги ватун, нахъвуссун хехго гӀодов чӀезе вачӀун, гьес как къокъ гьабулелъун букӀаралъи гьесда лъананиги. Имамас къокъ гьабулеб букӀаралъи, къокъ гьабизе ракӀалдаги букӀун, лъачӀого гъо тӀаде вахъун аралъи бугони батӀияб жо буго, дисисан масъала, гьаб батӀияб масъала буго цинги. Гьас имамас хадуб букӀана, гъос къокъ гьабулев вугев вукӀана гьав. Цо имам вахъун тӀаде. Ва гьас къокъ гьабулев вукӀун чӀиккан гьавушха. Гъос къокъ гьабулев вукӀун матичӀунани, щиб тӀаде вукӀун астаги, тӀаде вукӀун тӀубазаб вурси, тӀубазабурав чиясда хадуб как банани, цо лахӀзаталъниги хадуб бан тӀубазаб кколарищха аски. Ва имам вахъун ма асакан ва ас къокъ гьабулев вукӀун чӀури. Значит, дица тӀубазаб ккола гурищ абун. Гьадин ккун, пикрат ав ккараго дов тӀавас ваанцинги. Сагьвилъун вукӀаралъилан. Бугони гьас тӀубазаб кколеб буго щай, ва имам тӀавгагӀан заманалда жани, гьасул уже жинца как къокъ гьабиялъул лъутал щаклъи ккаралъухъа цинги. Къокъ гьабиялъул ниятги гьабун, как балев чи бокьун лъалаго лъабабилеб ракагӀаталде вахъани, гьесул как батӀуллъула хола. Сагьвилъун вахъани, ракӀалде щвараго нахъвуссун сагьвилъиялъе суждаги гьабун салам кьела. Гьедин сагьвилъун эхеде вахъарав чиясда ракӀалде ватараго, гьев ургъанани, жинца тӀубазего гьабилин гьаб как абун, гьесул сагьвилъун бахъараб бахъин рикӀкӀунаро ва гьесда цӀидасан гӀодовги чӀун как тӀубазабиялъул къасдалда вахъине тӀалъула. Анкьабилеб шартӀ, как буккаралдасан салам кьезегӀан мусапирлъун, ай сапаралда вугелъун вукӀин буго. Сапар асул лъугӀизе бегьилищ, какичан ав аго сапар лъугӀанани, къокъ гьабизе бегьилищ, данде босизе бегьилищ. Ункъо къоялдасан дагьаб мехалъ вукӀун, нахъвуссиналъул нияталда рикӀкӀараб шагьаралде халатаб хӀалалаб сапаралде арав чи, гьеб шагьаралда чӀун вугеб заманалъги сапаралда вугелъун вукӀуна. Ункъо къо базе ракӀалде гьечӀин гьесда, гурищха? Ва гьесие гьенив чӀун вугеб мехалъги какал къокъ гьаризеги, данде рачизеги, Рамазаналъул кӀал биччазеги, мачуязда лъабго сордо къоялъ масхӀу гьабизеги ва гьегула цогидалги рухсабиги хӀалтӀизаризе бегьула. Гьев чияс ракӀалъ ният къасд гьабунани, гьенив ункъо къоялдасан цӀикӀкӀун чӀезе, гьеб ният гьабураб хӀалалъ, гьев мусафирлъун вукӀиналдасан вахъуна ва гьесдасан нахъехун гьесие киналго рухсабиги гьукъула. Осул ният цохӀо осда ракӀалде ккани, жуванин чӀун лъикӀилин ккани, гурищ, цо анкьман лъикӀал сабаалда кканани, лъугӀана осул кинабщин жо. Къокъ гьабиялъул нияталда как балев мусафирлъун вугев чиясда, как балаго гьеб бакӀалда ункъоялдаса цӀикӀкӀун къояз чӀезе ракӀалде пикру бачӀани, яги как балаго гьес салам кьелалде, гьев рекӀараб гама яги поезд гӀадаб жо гьесул шагьаралде щванани, гьесул сапар къотӀун ккола, гьеб как гьесда тӀубазабизеги тӀалъула. Гьедин самолеталда вукӀин бегьулаго, самолеталда балев как букӀана гьесул, рещтӀана шагьар вакьулъ бугеб аэродромалда, гурищ, цин лъугӀанаха. Къокъ гьабизе бегьулеб как, фариза каказул ункъо ракагӀаталъул как бугин абураб жоялдасан босун, ракӀалде ккезе бегьула, цо бараб как кӀиабизе жамагӀаталда цӀи гьабун балеб ункъо ракагӀаталъул как бугонани, гьеб къокъ гьабизе бегьулареб батилилан, гьеб суннаталъун бачӀунелъул. Гьебги къокъ гьабизе бегьула, жибго суннаталъун бачӀунеб бугониги, гьеб фаризалъул сураталда бугелъул. Нилъеда лъала, цо жамагӀаталда баниги къаде как гьабурищха, мисалалъе, нахъеги цоги жамагӀаталда цадахъ, цоги жамагӀат бачӀани, гъолда цадахъ базеги суннатаб буго. Ниятги гъолъул фаризаябиланги гьабула. Гьанже гьениса гьеб бачӀунев вас масъалаха бицунев гьадинаха. Цо бараб как кӀиабизе жамагӀаталда цӀи гьабун балеб ункъо ракагӀаталъул как бугонани, гьеб къокъ гьабизе бегьулареб батилин ккезе бегьулеб бицараб жоялдасаха. Гьеб суннаталъун бачӀунелъул. Гьебги къокъ гьабизе бегьула. Жибго суннаталъун бачӀунеб бугониги, гьеб парзалъул сураталда бугелъул. Гьелъие гӀоло буго кӀиабизе жамагӀатгун цӀи гьабун балеб какалъе ният гьабула фаризаяб абун. Гьелъие гӀоло. Гьелдасан босун балугълъичӀел ва жудеда как тӀалъичӀел лъималазеги бегьула ункъо ракагӀаталъул как къокъ гьабизе ва гьезулги как паризаялъул сураталда букӀиналъе гӀоло. Лъималазеги базе тӀадаб гьечӀониги, балеб как паризаялъул бугелъул форма, сурат. Жинцаго балеб мехалъ къокъ гьабун бараб как жамагӀаталда цӀи гьабун балеб мехалъ, имам как къокъ гьабулев ватанани, гьеб къокъ гьабун базе бегьула ва гьединго гьеб гьесие тӀубазабун базеги бегьула. Амма цебе балеб мехалъ тӀубазабун бараб как цӀи гьабун жамагӀат гьабун балаго къокъ гьабизе бегьуларо, гьебги гьес тӀубазабун базе тӀалъула. والحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.